Kgotso bana beso ya buang le lona jwalo ke maitholotse ke kgeleke ke tloa bakeng sa ntsha Mount Fletcher kwana bana ba bontate ke tloa bakeng sa ntsha Mount Fletcher pela matati ra tsa thaba tsa Lesotho ha ba re maitholotse ke kgeleke ba buimaka ke tsa mmino wana ba reng ke Afropop ke bina mmino wana ba reng ke Afropop so ngwana ntate ne kopa supporter ya hao ka hore o mfollowe mona ho TikTok o like ka ofela di-video tsa tse tla dropa dipina tsa ka ke tla dintsha mano gore di utlwe ke ka ruta go Basotho ke batho ba bang ba talente thaka modimo re file so sa re dileng tsona le montsana o nyolwa so ne ka kopa ngwaneso ne kopa gore re tshwarisaneng le re nyollo one million na go etsa ka lerato re tsa bona bana ba bobedi jwale ha le kopana le ntho tse tjena le utlwa kgeleke tse ka bobone ntse di bile jwalo ka hodima ke ne le dula le ne re ba batla go ipona re le hodimo mana ntate se re tletsana ka ofela ha re sebedisana fela re le mmoho la rata ka ofela dibaka tsohle tse le ho tsona ke kana ke tsa ka lerato ke a leboha akhala nyoni nehlose lami inbonisile imbelokazi sekushota phela sihlangana